Tuav nws tau noj xwb. Me pog, muab 200 nyiaj rau koj, muab 200 nyiaj rau koj, koj tus me laus koj tau yuav thiab. Nyob rau nej sawv daws, hnub no ces kuv yuav coj nej mus ncig pem ib lub zos nyob puag pem ntav roob no, yog txoj kev mus ces me me dav nyuag no xwb. Tsis tas li ntawd los kuv mus ncig pem lub zos no ces tseem ceeb na yom, ces kuv mus saib lawv puas muaj pem no lawv puas nrhiav tau muv cov zib muv na yom. Ces kuv yuav mus, tsis muaj dab tsi khwv nyiaj na yom. YouTube los kuj tsis muaj neeg txhawb nqa thiab ces nws yog ib qho kuj nyuaj nyuaj thiab. Ces kuv yuav mus saib lawv puas muaj tias lawv puas nrhiav tau zib muv thiab ces kuv yuav yuav zib muv los kuv coj los muag saib puas tau txhiab puas nyiaj thiab. Nyob hauv tsev ces kuj khoob nyob thiab, mus thaij YouTube tej los yus mus pab txawm tias cov neeg txom nyem yus yeej pab lawm tab sis muaj ib co ces kuj zoo thiab muaj ib co ces pab tag haj cas tsis yog zoo los lawv haj xav tias tej zaum yus rho yus li nyiaj na yom, yus rho kiag yus li nyiaj muab rau lawv vim tias kuv li mas yeej tsis tau, kuv hais tiag tiag tias kuv thaij YouTube no mas tsis tau muaj ib tug Hmoob Amelikas pab kuv na. Yog tias thaum kuv thaij tias tom TikTok no mas kuj muaj lawm, tom TikTok no mas kuj muaj ib ob tus muam li tim sab Amelikas lawv kuj pab me me los tias mus rau peb tus niam tais laus lossis mus rau tus me nyuam tias qhov muag dig los kuj muaj na yom, nws kuj muaj li ko thiab. Thiab kuj muaj ib tug me muam hu tias Paj Ntaub no yom, Paj Ntaub dab tsi ne tsis nco qab lawm ne yom, nyob rau sab uas Thaib teb ne yom, yav tag los nws kuj pab li ntawd thiab. Tab sis mas ntawd lawv pom kuv tom TikTok na yom, pom kuv tom TikTok lawv pab ntawd, ho hauv YouTube ces tsis tau muaj neeg txhawb nqa kuv li ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tiag tiag qhov ntawd ces pab ces kuj yog yus nqa mus rau lawv tus sab tod, yus yuav khoom yuav no mus rau lawv xwb. Yus mus mus los los no ces yog tias deb deb no ces yus kuj tsis muaj txiaj tsheb mus mus los los thiab. Mus mus los yuav tsum muaj txiaj tsheb, yog tias tsis muaj txiaj tsheb ces mus ces ua tej zaum hais tias yog koj tseg txiaj hais tias koj ntaus roj tsheb lawm no ces koj txawm tsis tshuav txiaj tias koj noj su tej lawm ces tej zaum mus ces yoo xwb. Muaj tej zaug kuv thiaj li ntim mov kuam, ntim mov kuam taug kev mus txog ib tag kev kuv muab ntses dej noj thaum kuv mus thaij video tag tav su na yom. Ces tshaib plab ces kuv mam li muab coj los ntses dej noj xwb ces noj tag li ntawd ces yog tias los tsev mam los, yog tias tsis li ces mus thaij lub video ntxiv ces mam los xwb na yom. Ces nws kuj yog ib qho tias txom nyem thiab. Kuv lub neej ces kuv ces yog ib tug tias kuv muaj li cas kuv hais li ntawd, kuv tsis zais ib qho nyob sab hauv na yom. Vim tias peb ua neej nyob no ces yog tias koj zais ib qho li cas na yom, ces yog tias thaum muaj neeg muaj ib yam cov lawv txhawb nqa yom na yom, lawv paub tau tias ua ntawm no yog ib tug nws dag saib yom, nws yog ib tug dag xwb nws tsis hais tiag no ces lawv tu siab rau yus thiab vim tias yog lawv tsis txhawb nqa no ces tsis ua cas na yom, tab sis kuv ib yam cov txhawb nqa yom na yom ces lawv xav tias ces peb twb saib nws xwb no cas nws tseem yog ib tug dag dag na yom, no ces nws yog ib qho tsis zoo vim tias peb ua neej ces tseem yuav ua ntev ntev mus, txoj kev ua YouTube los tseem ua ntev ntev mus, tsis hais tias kuv ua tam sim no na yom, es txhawb nqa kuv tam sim no xwb. Yog tias muaj leej twg txhawb nqa los tej zaum tseem yuav txhawb nqa ntev mus los yav tom ntej ces yuav tsum tias ua dab tsi los ua kom yog thiab yog ib yam yus lub siab ne yom, coj ncaj ncaj thiab coj tus tus ntawd xwb mas yog. Tsis hais ntau lawm thiab. Ob peb hnub no ces kuv kuj tias tsis tshua mus thaij YouTube lawm. Kuv kuj yog nyob hauv tsev, nyob hauv tsev hu nkauj saum TikTok tej thiab. Tsis tas li ntawd los kuv niam tsis tshua xis neej thiab ces kuv tsis xav mus thaij video deb thiab. Kuv xav nyob ze, yus thiaj saib xyuas tau yus niam thiab na yom. Tej zaum yog hnub tso kuv mam li thaij lub video txog ntawm kuv niam thiab. Nws nyiam nyiam noj noog txhiab tej na yom, ces kuv yuav mus yuav noog txhiab tej rau nws noj thiab ua no tej thiab. Txawm tias tsis muaj nyiaj nplua nuj ib yam lwm leej lwm tus los tsuas yog hais tias yus tsev neeg nyob zoo xwb na yom. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws lawm. Ntawm no ces yog ib lub zos thiab tab sis lub zos no ces twb tsis muaj dab tsi zoo thaij, yeej zoo nkauj thiab mas tab sis kuv yuav coj nej peb mus lawm puag pem no, mus pem no tsis yog tias mus no. Kuv tso nej saib ib lwm hauv lub zos no tso nej peb mam li nce tau pem. No kuj yog ib lub zos Hmoob, kuj tsis paub tias cov no yog cov xeem dab tsi ntau na yom. Lub zos no kuv twb tsis nco qab tias lub npe hu li cas lawm thiab. Hauv no kuj muaj ib lub tsev kawm na yom, peb zos toj siab no ces, no yug haiv nyuj ntau ntau sub, nyuj mas nqov tiag tiag xwb, nyuj ciab zeb ntais xwb. No lub tsev kawm na yom. Mus kiag ntawm no rau kiag lub kwj ha no rau puag tom no lawv tias muaj ib lub zos no tab sis mas kev phem phem thiab kuj tsis muaj dab tsi zoo thiab ces kuv kuj tsis mus tom no. Ces kuj tsis paub tias tom no puas muaj dab tsi zoo na. Tom lub zos no ua feem ntau ntau lawm yug nyuj ntau, yug heev nyuj ntau sub. Ib tug quaj kiag nqov nqov no tuaj xwb, ib tug tam sim nqov nqov tim tsev tuaj thiab ne yog. Ho txoj kev uas kuv yuav mus ces mus hauv no mus na. Mus hauv no lawm puag pem, ib nta roob no puag saum roob os, mus puag pem ub, mus saib puas nrhiav tau dab tsi zoo thiab tej zaum mus pom cov neeg txom nyem thiab seb lawv ho puas xav tau kev pab dab tsi tej ne yom. Txoj kev no me me tab sis mas nce nce toj. Qhov no lawv tsis ua tau dav li no xwb yog vim tias mus pem lub zos me xwb na, ces lawv kuj tsis ua dav dav. Ua dav no twb txog mus yooj yim lawm thiab mas. Ntxhab, thaij yog nce toj tas yus ib txhais tes tuav lub xov tooj thaij ho ib txhais tes tsav tsheb, nqis hav mas tsis zoo tuav li os. Tuaj peb pliag no xwb twb tshwm kiag ntawm no lawm os. Hnub nqis hav tsis ne. Lawv zos Hmoob tim no puag pem tej ub, yuav cas laj nce mus. Lub zos pem no kuv yeej tsis paub tias lub zos pem no hu zos dab tsi thiab. Ib pliag mus ntsib neeg nkawd thov nkawd saib nkawd lub zos no hu zos dab tsi na. Ua zeb kiag xwb. Pem puag pem roob laj mus tus tej, mus ntsis. Ntawm no yog ntawm ncauj zos no. Koj dab tsi os tus muam? Ntawm nej zos npe hu cas no? Dab tsi Vab no? Looj Txwm Vab. Koj lub tsev nyob twg? Tau 12 hab los? Lawv lub zos ntawm no xwb no na. Cov tsev tej lub mas lawv kuj ua zoo lawm. Kuv pom lawv cov tsev no haj zoo rau peb lub, peb lub tsev yeej phem tshaj cov no. Kav liam mas rau rau seb khwv nyiaj mas ua xwb. Mus pem no, rau tom no thiab kuv rau pog tab tus muam pog tab no qhia tom no muaj ib lub tsev txom txom nyem, tsis muaj mov noj, lub tsev phem phem no kuv mus saib saib xws li cas, coj nej mus saib na. Pem tej no lawv yeej ua tsev zoo zoo ne, haj ua zoo peb cov pem mas peb cov pem phem, peb lub tsev tsis zoo no. Txog lawv lub zos na. Tus muaj zib mus ni? Ib hwj xwb, ib hwj me, puas tseem tseem zib mus? Os, lawv ntiag ris sub zeb lawm. Koj lub tsev nyob twg? Os, koj muab mus xwb mas yog tias ib hwj me koj mus ntau. Ib lib los sis ib pam pheej? Ib lib cov, ib lib txaus txaus mas. Ua, koj yuav koj ob puas tsib. Mus xab yeeb yuav tsis kam las. Nej ua leej hnub lawm tsis yog? Ua ib hnub ho lawv muaj ntau txiaj no? 205. Ub, 205 tau mas. Ub, ua ib hnub pem peb toj siab ne ib hnub 205 ua tau. Tus niam ntxawm, hais li es muag tsawg koj tsis muag las? 200, 200. 20 txhiab twb tau mas, 202 twb tau. Li tas mas es, mas koj tseem ua koj hauj lwm tsis xyeej Hmoob ne. Lawv hlais kiag, lawv tsis tau los hlais kiag tej thooj thej thooj daj tsu ib co 500 los mas. Yuav mas yuav kom tso, yuav tso kom rau xwb li. Yus tso mas hu, yus tso twb tau mas. Pem no puas muaj tus twg muaj os? Nyob hauv tsev xwb, yug ob thoob lawm. Nyaj yus cov no yus me xwb nyaj tsis muab tshuaj. Muab muag rau tus me tub no 202 na. Muab muag, muab koj pheej muag muag tus me tub 202 na. Koj puas muag tej laus? Koj hwj zeb muag muag kuv 202 koj puas muag? Muag, kuv tuaj ncig yuav zib mus na, muag ces koj muab muag kuv xam mas yom. Mas koj tseem koj hauj lwm koj tsis khoom muab rau kuv ni. Twb yuav so, nej txog tsawg teev so? 11 teev, 11 teev ib nyuag qhuav 10 teev xwb. Tsis tau muaj, 11 teev, 10 teev xwb, ntshe 10 teev ntau xwb. 10 teev tsis tau txaus, ua ib tseem ua ntej os, haj li txaus teev so. Nej lub tsev nyob twg? Kev tsheb mus txoj no lossis mus txoj ntawd? Mus txoj pem. Nyob puag pem. Os, nyob ntawm no las. Ua nyob li yog tias thaum so ne ua tej laug nws puas kav thi kiag xub ib ni? Thi kiag yog kav thi, thi kiag yus mam tso xwb tau mas, yus thi muab mus ib kiag ntau. Ub, ib kiag tsis ntau. Tej mus nws rau tus los tsw cab tsheb ne 205. Qhov hnav qhov nqa no mas qhov pem hav zoov los, tsis pab xwm muab tso lawm, tus lag tsis yuav, yuav tsis tso, muab tso lawm. Muab tso kua lawm nws tsis yeem yuav, muab tso yuav xwb tau mas. Nws yuav nws tsis tso no, muab tso lawm ib tsis yog li mas koj tseem ua ib tug koj los, koj mus txog puag pem ua hob ces muaj ib txoj kev leem, txoj kev tsheb leem no ces kev tsheb leem tham no ib tse. Ob tug txiav tas ob tug mus ob tug txoj kev no mus lawm. Ob tug mus txiav tas lawm na. Ob tug tias dab tsi ne, tus txom nyem no mas, qhua no. Ua li ib co ib co mam los, mam los xav saib li cas ces nej sau nej hauj lwm. Nyob twg? Es tsis tau txhib las? Os, kuv xav twb txhib no. Tam sim no ces xyov nyob tos xyov mus ncig pem tej ncig tej ncig lwm pem tej tag seb. Es txhib tso seb tso tau ntau zib ces yuav mas, yuav mas tsis yuav, tsis yuav leej kib yuav, muab tso ua zib tag nrho, muab tso ua zib tso hwj yuav xwb. Es raws ib lib xwb mas xyov koj mus koj ib lib ntag. Tsis yog tias tsis txais ib lib mas txais tso rau hauv pam pheej, ib pam pheej twb tau vim tias ob pam pheej twb yog ib lib ne. Ib lib sib yuav yuav li 200 xwb. Es koj mus koj mus ho ntau li. Plaub xub mas thau es lawv, es cov no nej puas pub thaj tej lossis yog tseem ntsib mus? Os, li ko li vim tias tej zaum yus yuav mus tej, lawv ho yog cuab tej no yus ntsib mus ho xyaw thaj no, ua rau cov phooj ywg lawv xav phem yus lawv tias ua li ntawd tsis tsum no, yuav tseem tseem tiag tiag thiab. Mas nyob tsis tau muaj zib heev thiab yom. Es koj, ha, ntu no yeej tsis tau muaj heev na, yuav ces paj, nej no puas muaj paj zaub txig os? Es koj muaj muab las? Mas ib zaug no koj txhib ntag, paj zaub txig tag twb rov qab zoo, paj zaub txig tag tag twb rov qab zoo txhib lawm. Tuaj txog ntawm lawv lub zos, ib tug kiag lawv yuav tsev no. Kuv xav tias nyob sab nram kuv saib cov tsev pem no es kuv xav tias tej zaum puav leej yog cov zoo xwb no yom, vim tias cov nram ncauj kev ces cov tsev yog ib co zoo zoo nkauj xwb, tab sis tuaj txog pem no ces cov tsev ib co txom txom nyem, cov tsev me aiv tiag thiab txom nyem tshaj. Tsis tas li ntawd tuaj ntawm no los kuv pom ib tug me pog na yom, lawv tsev ces me me aiv thiab no txom txom nyem thiab. Ceg tawv no tseem ev ib nra dab tsi thiab yom. Kuv mus saib na, yuav tas ib pob thaj pob ncuav no yom. No lawv hais tias pem lub zos no muaj ib co txom txom nyem no mas tsis tau tuaj ncig tag li. Ub, saum ntawv roob tej laj laj mus. Ub, tseem muaj dev thiab sav. Nws muaj ib co tub lossis tub xeeb ntxhais xeeb sub, yuav nqa pob thaj no mus rau tus me pog ntawd na. Pob no ces ob dos xwb mas, ob dos ces yog 50 txhiab peb lus Nyab Laj, peb txiaj Nyab Laj. Tso nej saib. Me pog, koj lub npe ua cas no? Kuv yog Xyooj Thim Zeb. Npe Hmoob ne? Npe Hmoob Xyooj Thim Zeb na. Npe Hmoob Xyooj Thim Zeb, koj lub npe hu Zeb no las? Ua lub tsev nej lub las? Koj tias mob mob koj taw no mas ua koj taw pliab xwb. Es rau qhov mas kuv rau qhov mas yeej meem mob tej ntiv tes ntiv taw no mus tsis taus kev na. Mus tsis taus kev. Kuv ces kuv nyuam qhuav tau 17 xyoo es kuv yug ib tug me nyuam ces tsam mob ob txhais ceg tuaj ces kuv ob txhais ceg nws mob nws laus kiag li no. Kuv nyiam nrhiav nws rab pas thaum ub mas yus ua tau thiab. Es koj nyiam xyoo no koj muaj tsawg xyoo na? Kuv 65 lawm. 65? Nyob no mas koj hlob kuv niam ib xyoos, koj hlob kuv niam ob xyoos xwb mas. Kuv niam twb 63 thiab os. Ub, koj mus ib tug ceg tsis muaj zog kiag yog. Ub, tus me nyuam koj tsis hnab ris, koj pug mus hauv tsev yom? Koj mus puas muaj ris, koj muaj lub ris hnab yom? Nws pab lawv zos xwb. Tsis yog. Ua tus no ne? Me ntxhais npe cas? Me Liaj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 4 xyoos lawm. Nce tuaj no sob. Me ntxhais, txawj txawj muag. Txawj txawj muag ces cas? Ceb ceb muag ib yam li kuv tus tij laug cov tim tsev. Sim saib nws tsev. Ub, nyob nej tsis caiv mos? Tsis caiv los kuv los tsev saib nej tsev ib pliag. Ub, nej tsev no nqaim heev a. Koj muaj ib tug tub xwb las? Los koj tais diav thiab. Vauv xwb. Ua koj lub tsev ne? Vaj Looj koj tuaj saib lawv xwb. Laj mab tsi os? Mus ua zog lawm. Yog Nkuaj Nyuj yom. Nej pog, muab pob thaij mas koj coj no, koj tsis koj mus laus no, koj thov koj muab faib, muab faib cov me nyuam lawv, peb paub koj tus laus koj teev no. Koj lub npe, koj tias nyob puag Pa Looj las? Kuv nyob Pa Looj mas kuv yog mus kuv ho mus, kuv mus lub tsev tim. Koj mus kev tawm? Kuv mus ua neej, kuv mus ua neej kuv niam kuv txiv nyob lub tsev. Ua nim no koj niam koj txiv puas tseem nyob lawm? Kuv txiv tuag lawm, kuv txiv nyob hauv no, kuv niam tseem yog tus, tus twg? Ua, koj niam nyob muaj tsawg xyoo los tseem ib tug me nyuam? Kuv niam nyob 75. 75. Nws tuaj no lawm. Ces nws tuaj no, no nws ua tus me nyuam poob poob no, nws tuaj nrhiav tus me nyuam. Nws poob poob no. Ob tug no ngoo ngoo li yom. Ntawm no lawv lub nkuaj npua na. Ub, lawv qhov no haib tiag li. Ntawm no ob tug npua, ib tug nyuj ob tug npua. Lawv zos no tus xav tias tsis muaj pob zeb pob zeb tiag tiag, tus heev nyuj. Ub, kuj yog nquab thiab sav, nquab coob thiab. Cov tsev no mas haj zoo. Ob tug npua, saum no twb ob tug npua, qhov qab no tseem muaj ob tug thiab. Yog ob tug npua no mas yeej npua mus tsis tau tiag tiag li, pob zeb thaiv tag ib lub nkuaj no ces npua ces kawg nyob ntawm no xwb. Saib pawg ncig lawv lub tsev na no yog, lawv lub tsev ces xwm no lub me me na. Tab tom qab xyov yus puas muaj, kuv puas muaj peev xwm ua tau lub tsev luaj li no thiab yog. Npov nruab no tab sis hauv mas ho yog sai pes toos no ntawd thiab. Teb teem pog tuaj txog ntawm no thiab. Koj tuaj no lam me pog? Me pog li koj yog tus me pog niam las? Ua cas ntsia neb laus ib yam xwb os. Nyob li mas, nyob mas ib yam li hais ib phaum thaib tsis tau ib phaum li ntag lauj, tib tsis tau ntag lauj. Koj tus ntxhais hlob ntag. Koj muaj tsawg xyoo os? 80 lawm las? Mas 80 koj tseem mus koj kev los koj muaj zog los muab cov qhov muag tsis pom kev pom plooj zus ntag yog. Ua nyob li tuaj no twb tsis paub twb tsis pom ib yam xyov no thiab twb npaj tsis tau tsis tuaj rau cov me laus pog tag muab pob thaj tus pog koj tus ntxhais hlob ntawd yog ib co nws muab cov thaj phom phom xwb cov nws muab ib ob pob rau koj. Nyob tim Kab Puam xwb mas. Twb los li ntawd xwb ces tau. Me pog koj lub npe hu cas no? Hu Mim no. Nyob koj tseem tshuav koj cov tub cov ntxhais tej? Tshuav plaub tus tub, tus tub hlob ces haj mus tsis tshua tau li, tus ntxhais no nyob tim tsev, cov tub yau ces coj mus ua zog tag kiag. Tsuav yus muaj cov tub kho kho ces yus muaj mob los lawv saib xyuas ces tau, muaj nyab tej yus saib xyuas tau. Muaj yus plaub tus tub, tshuav plaub tus tub plaub tus ntxhais. Ho twg? Puas yog ne? Yog ntag, yog tus qhuav los ntag. Kho tau lawm. Ib co ntxhais ib co tub los, cov ntxhais ces nws mus nws ob tug rau puag pem u ces kuv twb tsis pom. Ob tug mus puag pem os. Tus ntxhais nkauj ntxawm mus rau nws puag saum suab ho. Mus saum suab thiab. Tus ntxhais hlob, tus ntxhais nruab nrab yau tus no ces nyob puag pem Phwj Loov ne. Ua li ntawm nej no ib yam li koj cov tub tej lawv puas muaj twg txhi tau hwj pab zib mus tej ne yom? Ntuj, peb cov tub tid mas tsis muaj zib mus, zib mus mas lawv tom qab hav, lawv tom qab hav mas nyob muaj. Puag tom no. Nrad xwb. Nyob rau yam nej paub lawv cov zib mus lawv puas pub thaj tej? Xav lawv li lawv muaj lawv zib mus, lawv muaj lawv zib mus. Tus yawm tsav choj muaj ntau mas nws mus tas lawm. Mus tas lawm. Mus tas. Yawm tsav choj nyob twg? Yawm tsav choj nyob tom lub tsev siab qab hav na mas. Tus yawm tsav choj muaj ntau mas. Lawv tias saum no muaj ib tug yug ntau ntau no los. Tsis yog lawv tias Vam Kuam no tas. Vam Kuam mas nyob puag tom hab npua. Es txoj kev tsheb mus puas txog tod? Txog mas yab pem kev phem phem. Es tsis lees lawm las? Lees mus txog rau pem ua, lees mus txog rau pem ua, pem Coj Yim Moob li tom ntej, Coj Yim Moob tom ntej ntawd xwb, yav tom ub. Ua, zoo li tus neb twb ho tus koj dob dob cov niag hmab qom tsis hais tus me ntxhais quaj quaj. Wb nyob nram hav lawm, wb nyob nram hav na. Nws pom nws phauj no los lawm, nws sij peem nyob tsaws nws phauj los na. Quaj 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 tus tsev twb tsis quaj. Ntes tsheb nrad na. Tuaj mus dhau ces tuaj, ua cas no quaj quaj no. Thiab tus me nyuam no plhu soob na. Me nyuam ntxaib los tus twg thiab? Tus hlob, tus tub hlob muab coj pem tsev ces tus no nyob nram hav no nyob tus no quaj. Haj yam ib nkawm me nyuam ntxaib. Ib nkawm me nyuam ntxaib. Tag kis no tus niam mus ua zog tus niam thab hais, kawm ntawv los no thab pom tus niam pheej los quaj. Ces ntawd saib nej ib pliag ntawd xwb os, mus thaum twg muaj sij hawm mas tuaj saib dua. Mus saib kuv nyob cas no pab kuv cuab pab tau no pab kuv tus niag vau lub niag tsev no, yog kuv laj tau tsev ob tug me nyuam mus ua zog. Os, kuv tuaj no kuv tuaj mus ncig si xwb, kuv twb tsis yog ib yam lawv cov, tuaj lawv cov, lawv cov cuab tsib, lawv cov nyab laj lawv tuaj thaij es lawv pab ntawd yom. Kuv tuaj ncig si xwb, yog hais tias ib yam li muaj leej twg pab es txhawb nqa no mas twb tau, tab sis mas yog tias txawm lawv pab los ua tsev no tsis yooj yim, yuav tau kev tso cai ntawm cov nom tswv nyob ntawm lub zos no thiab cov ntawm tias lub xav hauv lub xav tej, yuav muaj ntaub ntawv ub no tej no tsis yooj yim thiab, ua nyuab nyuab heev. Yuav xav ua lub tsev ib yam tuaj pom nej ib yam neeg txom txom nyem no yuav xav tuaj pab, txawm muaj neeg pab yus, pab nyiaj kom yus pab tuaj nrog nej ua ntag, yuav ua ntaub ntawv ub no tej nws tsis yooj yim thiab. Yog tias lawv pab es lawv txaus siab tias ib yam yim neeg no txom nyem lawv xav pab no ces tau mas, lawv pab li ntawd ces yus yeej pab, yus yeej pab twb tau mas, tab sis mas ua ntaub ntawv muaj ntsis nyuab thiab os. Saib yim neeg ntawd puas txom nyem tiag tiag thiab, saib puas muaj cov lawv xav pab tiag tiag thiab. Ces kuv tuaj no kuv mus ncig ua si ntau xwb. Es ua li ntawd nej no puas muaj cov neeg uas tub ntsuag los ntxhais ntsuag los sis cov laus ua tsis tau noj tej txom nyem tej thiab na? Muaj mas. Ua laj cov niam cov tshuaj kuv tshuaj ib tug kuv tus pog tim no. Pog dab tsi os? Tus pog Paj Pheej tim no thiab kuv. Nws puas muaj tub nyab tej? Nws muaj nws tub nyab. Os, nyob li no kuv hais cov nws tsis muaj tub nyab nws nyob txom txom nyem tej na. Cov tsis muaj tub nyab mas ho peb no tsis muaj. Yog lub tsev pem, lub tsev pem kas twb muaj nws tub nyab ne. Lub tsev pem, tus no ntsis nyob lub tsev me me kuv tus pog pem mas nws nyob kev ib yim ntag. Es tus pog, nws tsis muaj tub muaj nyab las? Twb tsis yog nws yug a, nws nco nyem no tus tub, tus dab laug tus tub, tus dab laug tus tub yug los xwb xwb yam. Nyob pem no mas, tus no nws txawj txawj ua nws xwb tuaj tuaj ntawd thiab tej dab sib puas dab nyiaj tub. Os, li ntawd los ces tuaj saib neb pliag no xwb mam nyob lawm. Mus lawm. Mam nyob nej os. Ntshe kawg mus puag saum lub tias hav npua no mus saib puas muaj zib mus. Tuaj no yog tuaj thaij YouTube thiab, tseem tau mus nrhiav lag luam thiab yog, tseem nrhiav tau zib mus mus no yeej ok thiab ho, thiaj li tau txiaj ntaus roj tsheb mus los na. Txoj kev mus pem phem suab es yuav cas nce ntawm no pem thiab. Ntawm lawv cov tsev no muaj ib co tsev xyov cas lawv ua me me thiab nqais nqais. Cov sab tid mas ib nyuag dav, cov tim no ib co nqais nqais, lub lub me me aiv, cov tsev ib co txom txom nyem xwb. Tej zaum yuav mus ncig saud na, ncig saum roob mus txog puag saum lub zos saib xwb cov. Yuav nce ntawm txoj ncaj ke no mus puag pem ntawm roob no puag pem no, nrog kuv mus na. Tuaj txog no tuaj pom ib tug me pog laus laus ntawm no. Me pog, lub tsev no koj lub los? Koj muaj tsawg xyoo os? 100 leej 1 xyoos. Os, me pog li ntawd koj lub npe hu cas no? Hu Nkauj Sua los? Os, es koj tam sim no koj tsis tshuav tub las? Tshuav ib tug mas tus tub ob tsev no muaj pw sau txoj pw ntxeev li kuv ib hnub lub liab qab tsuas xwb. Nws nyob lub tsev ces. Es ho no koj nyob ib tug nyob xwb? Nws khiav nws. Koj tus tub ko nws puas ua tau noj tej lawm? Nws khiav nws txwb tsis tau tuag ces nws khiav nws, nws khiav nws mus nyob zos tim tau ob xyoos. Es ua koj ib tug laus xwb tsis muaj tus saib xyuas koj ne? Tsis muaj leej twg. Koj noj dab tsi xwb? Yog nim no tseem xwb, ib hlis xwb peb nyuag puas nyiaj, muaj ob nyuag puas coj mus txiav taws ces. Ob puas coj mus txiav taws, ntiab los txiav taws? Muaj ib nyuag puas coj mus txiav ua cov no thaj ntse mas. Thaj ntse mas. Es koj muab cov no ntse koj noj no? Ntse ua qhov muag lawm no ces muab ntse cov thaj ntse no xwb. Yog li ntawd koj puas kam mus saib koj lub tsev hauv ib pliag os? Mus saib koj lub tsev, koj puas kam mus saib koj tsev? Mus saib os hos. Mus saib tus me pog lub tsev ib pliag tso soj. Lub vuab tsuab kuv tus tsis tau. Lub vuab tsuab tiag. Tus me pog tias ib lub hlis cov nom tswv huam li tias nyiaj li tias 300 ces nws muab 200 coj mus ntiav, 200 coj mus ntiav los txiav taws ub. Hauv no muaj rauv taws pob pob no thiab. Nws lub txaj pw yog nyob no ub, nws lub txaj pw tim no xwb ntag lauj. Ib lub qhov txaj pw xwm no xwb. Hauv no thiab. Ub yuv, tej lauj kaub tej diav no tsis muaj dab tsi noj cas ne, twb tsis muaj dab tsi kiag ne. Taub yaj, taub yaj ub no tej xwb. Ne, ntawm hauv plag tej no ua cas tsis muaj, tsis teev rab qhuas thiab cas ne. Hauv no cov ub qaib los qaib tej no tej, ne, tej no qaib los qaib no tej no tag thiab ub yuv. Me pog, ua li ntawd koj tsis muaj dab tsi noj kiag los? Twb tsis muaj dab tsi noj. Tsis muaj na. Txwv tuag tau plaub xyoos tau nkaus rau lub cuaj hli no mas, kuv txawm tias txwv yuav laus tuag mas kuv txawm mob tau peb hnub ces txwv tuag ces, txwv tuag tag ces kuv txawm zoo li no xwb na. Txwv tuag tag koj txawm zoo no xwb. Ces txawm tsis tau hlo li na. Tuaj lub qe twb tsis muaj mas ib tug qe, ib lub qe tsis muaj. Muaj pob kws nyob hov twg na. Kuv xauj twb tsis muaj ib yam dab tsi kiag, koj noj dab tsi, koj noj dab tsi xwb? Ua rau ib hlis ib nyuag cos txhuv no hu, ib nyuag puas nyiaj los yuav ib nyuag cos txhuv xwb na. Khaub ncaws twb tsis muaj hnab. Tus twg nqa tuaj koj hnab cov no? Cov no yog thaum txwv tau tuag yuav xwb los. Koj haus yeeb thiab las? Kuv haus thiab mas. Cov no ces yog thaj ntsev na, yog peb hu tias thaj ntsev no. Thaj ntsev ntuj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob pem Kab Puam. Koj nyob pem Kab Puam lawm. Nej yog xeem dab tsi? Peb qhov no los. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv, thaum kuv yog xeem Hawj. Xeem Hawj los? No ces kuv los rau lawv cov niag thauj tshuaj. Es me pog, nyob no koj muaj mob tej leej twg saib xyuas koj na? Tsis muaj leej twg xyuas. Es cas yus muaj mob tsis muaj tus saib xyuas yus, yus ua tsis tau noj yuav cas na? Tuag no los lawv tuag hov ntawd, tus nyob lawv tsev hov yog niam hlob tub. Niam hlob tub los? Koj lub npe hu tias pog dab tsi pog no? Hu Liaj Vwm. Pog Liaj Vwm no. Es nyaj noj tej no nqa lawv tuaj koj noj tej mas? Muaj no, yog tias lawv ua qaj no ces lawv zoo qab teb. Mas me pog nyob li koj twb mus kav tsis tau kiab es cov nyiaj es kuas cov tub mus nqa los? Cov tub kom nws tus niag ntsab es nws mus nqa nws xwb. Mus nqa nws xwb, mam muab koj xwb. Cov tub lawv txawm nqa tus nyaj nqa los, lawv muab peb puas xya yim no mas tus nyaj yuav ib puas xya yim, muab ob puas peb puas, muab ob puas mas txawm ib puas yuav thaum, ib puas coj mus yuav ob ncas tag. Ua li xwb. Es tsab tom niam lawv no twb tuag yuav ua cas. Hais tsis koj me pog, nyob yus twb muaj muaj hmoo nyob es twb nyob txog no. Ib leeg puas ib kab peb niag tiam no mas tuag. Nej yog me laus nej muaj muaj hmoo nyob, nej thiaj nyob ntev ntev no. Peb cov hluas ces xyov li. Thiab koj twb ib puas leej ib xyoos los koj tseem feeb koj meej meej thiab hais los koj tseem mloog koj zoo zoo. Kuv muaj ib puas leej ib xyoos mas. Kuv tus ntxhais tim Pas Lauj. Yog li ntawd koj mus puas tau, mus puas tau kev no puas tom teb os? Kuv mus kuv tau mas. Koj mus koj tau los? Kuv mus kuv tau, kuv mus ntshiab tau taus tom tej coj los haus kuv. Kuv laus nyuaj mas, kuv lub tuaj rau teb chaws xwb, kuv tuaj ua luam tab sis lawv xeem xeem sawv, kuv tuaj neej tuaj pawg kab puam tuaj sab sab saud kuv sawv. Ces twb yog tias kuv tuaj txog no yog puag ta na kuv yeej pom tias ua ntej nrad tuaj ntsib me pog kuv yeej ntsib ob tug thiab tab sis mas kuv ntsia chaw tsis txom nyem li tias tus me pog na yog me pog ces kuv tseem tab tom hais rau lawv xwb os. Nws txom txom nyem, nws twb ib puas leej ib xyoos no nws txom txom nyem thiab hais lus los twb tshee tshee thiab tej zaum nws txom txom nyem thiab. Muaj ib tug tub ntawd tab sis yog txiv hlob tus xwb sub no ces nws kuj yog tias ib tug me pog cuag li yog room tsav xwb ne yom, mus saib nws lub tsev ces qaib los tso quav tsev tej kuj tsis cheb tsis tau tej thiab lub sw sw thiab kuj tsis muaj dab tsi noj lawm. Kuv mus saib hauv puag ta twb mus thaij saib ib lwm tas tsis muaj dab tsi noj li na yom ne. Nws nqa yog thaj ntev no tuaj noj no xwb. Ces koj puas tshuab dab tsi noj kiag lawm me pog? Koj puas tshuab dab tsi tej noj lawm? Koj puas tshuab txhua yam tej noj, mov lossis nplej lossis pob kws tej? Kuv noj nplej mas tam yog kuv hais koj na, tus tub muaj ntej mus tas kuv tsis muaj tej ncaws. Mas koj twb los laus koj nyiam ua tom teb os. Ces kuv tuaj no kuv twb tuaj ncig tias kuv ncig tuaj tias tuaj nrhiav ntsej muag thiab tuaj saib cov neeg pem zej zos no tab sis kuv yeej xav tsis txog tias ntawm lub zos no muaj cov neeg coob coob heev na yom, ces tej zaum lwm zaug tuaj mas kuv mam rov qab tuaj saib tus me pog no es kuv muaj tias li 200 nyiaj no na yom, cov no mas ib yam li lawv muab cov lawv xav yuam kev li tias cov no ntshe yog cov nom los sis leej twg muab na yom, tsis yog, cov nyiaj no yog kuv li na, kuv khwv kuv laj luam los ntawm kuv tus kheej kuv tau nyiaj, ces kuv tuaj ncig no yog tias kuv pom cov neeg txom txom nyem ib yam li tus me pog no ces kuv xum muab rau nws, nws tau yuav txhua yam nws noj, nws zoo dua li yus mus yuav rau nws noj thiab vim tias Kuv hluas kuv tseem yoo tswm na yom, thiab kuv tseem muaj zog ces txawm tias kuv tuaj thaij ib hnub tsis tau noj su los tshaib plab los kuv mus txog tsev, yeeb hnub mus txog tsev tsis ua cas vim tias thaum rov qab mus yus caij tsheb xwb ne yom, ces mus txog tsev ces mam ua noj xwb es tsuav nws tau noj xwb. Me pog, muab 200 nyiaj rau koj. Muab 200 nyiaj rau koj, koj tus me laus koj tau yuav xwb. Pog, koj tus me laus hlub hlub koj, hlub hlub koj, koj twb tsis muaj dab tsi noj no muab rau koj. Koj coj mus, koj mus tsis tau los koj xa cov tub mus tau los koj kom yuav txhuv yuav nplej thiab yuav mij toos thiab yuav feev rau koj ib tug me laus hlab koj tau noj koj tsam koj tshaib plab os. Nyob nram txoj kev kav ciaj, hnub kav ciaj lawv ntas, thoj tsawg tsawg ziab pov li. Yuav tau peb kuv thaj mas cov thaj tawv tawv xwb kuj noj tsis tau. Tawv tawv noj tsis tau, muab txiaj txiaj koj tus me laus koj. Ua tsheb tag koj ke os. Muab txiaj txiaj no rau koj me laus, koj muab rau koj yog nws tus tub, txiv hlob tub lawm. Niam yau lawm. Tus no muaj tub mas tus tub twb, tus tub nyob tsis, nws nyob nws zoo mas. Ua cas mob cas no? Saib tau ua ntej puag tus nab tsis tshuav. Tsis tshuav thiab. Puag no tom txom nyem tau. Neb noj tes neb nqa rau noj lawm? Noj me me, cuab cuab thaj na. Yog, cov me laus, cov laus qhuav qhuav siab ces yuav no nws rau dej haus tej yog. Rau dej rau mov tej. Lam noj mov thiab rau tej hau zaub. Nyob li muab nyiaj nws mus nkag nws mus yuav puas tau txhua yam thiab? Mus thab mus tso muab peb cov tub mus yuav thiab. Ces ho muab yog koj ib tug txiv ntxawm nyob no ces koj yog ib tug tub thiab ces koj ho mus yuav mij thiab yuav feeb los sis ho mus yuav kis puas txhuv los rau nws ib tug me laus nws tau tsa kua haus. Koj tseem muaj ib qho txiaj rau nws thiab. Me pog, wb tuaj dhau kev xwb, wb tuaj ncig zos dhau kev xwb, lwm zaus mam tuaj saib koj. Wb twb tsis yuav kom dab tsi rau me laus, muaj ib txhiab txiaj koj xwb os. Wb twb mus os, wb twb mus yuav mus tom lawv, yuav mus ncig tom tej seb puas muaj zib mus tej, yuav zib mus tej coj mus muag tej na yom. Tuaj ncig xwb, lwm zaus tuaj mas. Txoj kev tas ntag tod muaj ib tug yug. Wb mus thaum twg rov qab tuaj mas tuaj saib koj tus me laus ho. Koj nyob, koj ib tug tub koj nyob twg tub? Nyob pem Kab Puam xwb. Tuaj mus yuav zoo mus koj thaij tuaj nram, tod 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 koj mus yuav tod tod. Ces li ntawd, li ntawd, wb saib kiag pliag xwb os. Txiv ntxawm koj lub npe ua cas no txiv ntxawm? Koj Npliaj Vwm. Liaj Vwm. Ua me pog lub npe ua cas no? Hawj Tim Suab. Li ntawd koj lub tsev lub sab tom no las? Nyob tsev las, tus no niam ntxawm koj poj niam las? Ua tias txoj kev mus ntawm no lawm tom uas ho muaj ib tug hu tias dab tsi Kuam Vam Kuam nws muaj zib mus no mas. Ua puag ta koj hais txoj kev mas yog koj hais puag hauv no mus tod. Ua lawv cov no es koj ib yam li koj ib tug koj nyob zos koj puas xav tias lawv cov zib mus no tseem tseem los sis lawv ho pub thaj tej na? Tsis pub tiag. Nyob li koj hab li vim tias yuav mus rau cov Nyab Laj tej lawv yuav cov cuab tsiaj yuav tej ces yuav cov tseem tseem cov cuav ces yus muag ib zaug li tag lawm zaug lawv paub ces lawv hais tsis zoo thiab lawv tsis txhawb nqa yus lawm thiab. Tiab uas sib yug tim khw mas dawb cov mus thaj xwb na. Thaj na lawv muab cov, yog thiab lawv Hmoob Suav kev ciam cov muaj ib tug yug nrog thiaj thaj xwb. Li ntawd tsis pub thaj mas peb ob tug tswv no thiaj tsis pub. Li ntawd Vam Kuam tuaj los Tswv Looj nrog mas tus nrog hu Tswv Looj no. Nkawd ob tug mas thiaj tsis pub thaj. Ces ua tsaug, tsaug mus, mas mus seb puas nrhiav tau na, seb puas muaj. Me pog nyob es los qhov tej niag qhov qhov zeb tej lub mus thiab tej siab siab thiab mus mas ua zoo saib tsam ces ntog. Tej zaum no kuv yuav mus na, yuav caij tsheb raws txoj kev ntawm no mus puag tom lawv lub zos, tias tus tias Vam Kuam no seb puas muaj zib mus, mus txog tod seb xwb. Hab Npua lawm. Puas tas lawv twb hais tias Hab Npua tsis nyob qab xwb. Phem phem tuaj twb tsis kav thaij, ib leeg xwb twb tsis kav thaij taug kev. Lub hav no xyov yog Hav Npua xyov nyob nram no los xyov lub tod. Tim no tab tom hlais ntoo na, tab tom hlais ntoo nrov nrov. tau hav npua ces yog tias cov tsev no lawv mus tias saib puas pom thiab lawv puas nyob tsev thiab, lawv cov zib mus lawv puas muag na yom. Yog lawv muag ces kuv yuav teem ib lub sij hawm kuv rov qab tuaj ces kuv yuav tuaj yuav na. Tuaj txog na, pem no ces yog lawv cov tsev. Lub zos no, tab sis tam no lawv hlais ntoo ntau li ntau nrov vij voog vij voog xwb. No ces lawv kuj ua ib co tsev, muaj ntxwb ces kuj yog ua tsev sai, muaj ib co ces lawv kuj yog ua tias tsev ntoo vov nruab li ntawd na yom. Tej zaum tsheb ces xyov yuav cab mus pem lawm tso no ne. Tej zaum tso no xwb yom. Tso no xwb. Tej zaum tsheb tso tom no xwb, yuav ncig ntawm no mus pem na. Mus pem lawv lub tsev no seb. Puas yog ntawm no puas yog hav npua? Tsim nyog tias hav npua no yuav tsum yug npua ntau ntau thiab yog hav npua lawm. Twb tsis pom yug mus ua twg na. Tej lub tsev no yeej zoo os, tsev no. Tim no kuj muaj ib co me nyuam yaus thiab. Nyob tsev los? Me ntxhais, koj paub tias Vam Tuam lub tsev twg os? Nyob tsev los? Tus niam tij, koj paub Vam Tuam lub tsev, Vam Kuam lub tsev twg ne yom? Nyob twg? Mus dab tsi ne? Ua, hais tias yawg Vam ko nws yug, nws muaj zib mus no mas. Nws puas tau txhij zib mus na? Nws mus dab tsi os? Koj lub tsev lub twg os, lub no? Ua ntawm tej no twg twg twb yug tej txhub mus ne. Sim saib cov mus, lawv cov mus ne lawv yug cas lawv tso qhov loj li no, txhawb caij no no muaj tug no ne. Yug no ces muab tug no. Tsis saib no lawv ces nyob pem no lawv tsis nyob tsev ne ces. Lawv tsis nyob tsev, twb tuaj txog no ces ncig lwm. Sawv no ncig lwm. Tus deb no mas xab hnia yus tias pom ib tug hluas nraug tuaj dhau zos, de xab hnia ib pas. Tus deb no. Ub, lawv kuj yug ib xub thiab os. Soj, lawv cov mus no puas vam. Ub, thoob thoob loj. Yog no yog ua zib mas tau zib ntau no. Lawv tsev no cov, lawv zoo mas zoo heev, tsis zoo mas vov nruab xwb ne. Xov nruab txawv txom nyem xwb ne. Pem no ntshe kav liam lauj. Tias yawg ko twb tsis nyob tsev no tsam cia muaj aub muaj dev thiab. Ces kav liam mas, twb lwm txog no xwb ces rov mus tom, mus tom puag ta tus niam ntxawm no tias nws yuav muag ib hwj zib mus na. Mus tau seb nws muag no mas mus nrog nws yuav xwb mas. Nws yuav hwj zib mus tau tag ces pais mus tsev xwb. Tuaj ncig ib lwm no xwb tau lawm. Tuaj txog tej tus txiv ntxawm no lub tsev na. Ub, tseem noj su. Neb hwj zib mus nyob twg? Neb hwj zib mus nyob twg? Nyob saud lawm. Ua xub mus ne? Xub mus ne? Xub mus tias vam vam na yub txhij. Nyob saum no. Ua cas mus ne tso saum nthab? Mas tso li mas tsis muaj leej twg kab tuaj txog yog. Wb tsis noj, puag ta ntej qhov no tuaj xwb nej noj ne os. Wb tsis noj kav tsij noj tsuag. Ua tej lub rhawv no yog nej ua ntim dej las. Nej kav tsij noj ne os, wb twb noj lawm. Kav tsij noj, wb twb noj lawm. Neb noj neb tsuag tsuag tas. Noj kav tsij noj tsuag tsuag. Ub, muaj tej tus npua tim no, xub mus tso nyob puag tim qhov tsev no neb pom. Muab yug rau puag tim lawm. Thov cas muab yug ze ze rau. Muaj nkauj los txais thiab os. Nej pom xub pem no, neb ncaj koj tus ntiv tes no. Xub mus, tus niam npua loj loj, ib co me nyuam npua thiab. Mus rau pem no, npua no tso xwb lam xyov yog laj nyob no ne. Lawv tej no lawv ua chaw zoo tag. Yog tej tsev no xwb yeej zoo tshaj yus lub. Peb tej lub mas phem phem xwb. Pom lawv tej tsev mas yus haj nrov zoo siab. Nkuj nyuj tej ua tsev zoo tag lawm. Txawm pob pob zeb lawm no ua tsev zoo tag. Xub mus no vam vam tiag tiag. Thiab tej lub tshav no lawv ua ntim dej no. Dej yog dej haus, yog dej dab tsi. Xub mus pem no. Xub mus no vam thiab. Tej muaj zib na. Tus txiv ntxawm nkawd tseem tab tom noj su, tos nkawd noj su tag tso mas hais txhiv los sis yuav hwj ib yom. Seb pom ob tug puas txhiv, yog txhiv no ces txhiv mam cau thiab, tsis txhiv no ces yuav hwj zib xwb thiaj li ok. Nej, qhov tej nej xwm no nej ua nej zoo zoo yog. Kav tsij noj. Ub, nej txiv thau tseem tshuaj mas. Puas muaj de ne, yeej tsis muaj. Kav tsij noj, neb kav tsij noj tsuag tsuag. Tsis noj, neb kav tsij noj. Pom lawv cov txiv, mus noj txiv cov soj. Ntev ntev tsis tau noj txiv lawm. Tab sis mas siab siab tsis yog muab puas tau noj. Lam de cov qis qis noj. Siab siab no tsis tau ces kav liam. Qab zib thiab os. Noj ob lub xwb. Cov no noj ntau tsis zoo thiab. Tab sis cov no mas yus muab plab ces koj noj txiv twb zoo, koj muab cov nplooj coj los rhawv haus twb zoo. Nkem tias muab plab kem tab sis thoj plab no yog. Nkawd kuj muaj nyuj, peb tus nyuj, tus niam yuav ob tug puav leej ob tug me nyuam xwb. Thiab tom no yog ob, yog ntim dab tsi lawm. Tam sim no ces kuv yuav tau zib muv na. Kuv tuaj plos plos ib hnub kiag no ces kuj mus yuav thiab, kuv mus nrog lawv txhiv tab sis mas kuv tias kuv ua tau Kuv ntau ntau txoj video txhiv zib mus ces kuv tsis ua qhov txhiv lawm na yom. No na yom, no yog ib hwj os, thiab ntawm no thiab. Ib hnab no ces tseem cov zib na yom. Cov no ces kuv yuav ua tag nrho li nyiaj yog hais tias 60 dos txaus txaus kawg na yom. Tag nrho cov no yuav tag 60 dos. Tab sis mas kuv yuav swb lawm na yom, kuv xav tias kuv tsis yuav tab sis kuv twb hais nws na yom, chiv thawj kuv yeej hais tias 1 kis lus no yom, ces ib yam peb tias 1 lib ntawd ces 200 nyiaj no tab sis mas nws twb yeej yeem na, tab sis ib co txhiv thaum uas twb tho txog tog na hais ces nws ho tias nws yuav nws 250 lawm na yom, nws yuav nws tias 10 dos 1 kis lus lossis tias 1 lib ntawd lawm no ces kuv kuj nws txhiv thiab ces kuj tsis zoo ua cas na yom, ces cia li kawg yuav, cia li yuav lawm na yom, ces tsis ua cas. Txawm li yeej tau tab sis mas ib nyuag kim zog na yom, ib nyuag kim zog rau kuv lawm ces mus txog ces yus kuj tsis poob peev los mas tab sis mas yus tsis tau ne yom, yus muag tais kuj tsis tau ho ntau tau me es haj tsis tau txaus yus roj tsheb ntawd ces ua rau yus kuj xav ntau ntau thiab xwb. Txawm li cas los kav liam tsuav tau me me tau kuv li roj tsheb xwb ces kuv yeej zoo siab thiab, txawm ho tias tsis tau roj tsheb los tsuas yog kuv tsis poob peev xwb ces muab xav tias hnub no kuv tuaj ncig zos kuv twb pom ntau qhov zoo zoo, pom ntau tias lawv lub zos xws li cas lossis tias cov neeg nyob ntawm no txom nyem xws li cas kuj pom yim puav txom txom nyem. Feem ntau cov ces tsev yeej zoo tag tab sis yeej muaj li ib cov ces lub tsev ces txom txom nyem na yom. Ces li ntawd xwb, kuv txoj video ces tsuas los xaus txij li no xwb. Muaj dab tsi no los peb mam li sib ntsib dua rau lwm txoj video no thiab, muaj dab tsi nej sau ntawv rov qab comment rov qab pab share mus rau nej cov phooj ywg kom pab txhawb nqa pab ntaus like rau kuv thiab. Ua tsaug nej sawv daws ntau ntau, peb mam sib ntsib dua. Bye.